Nyob zoo kwv tij na, peb cov nyuj kiag nraus na. Khub no khub nyuj thib ob, khub puas tab tuaj lig zog los kuaj tsis tau nej ntsia na, thaij tsis tau nej sawv daws saib. Ui, raug nti nrawj no na. Tus dab ib nyuag kub lub zog me ntsis lawm. Sib phim kawg kiag. Txoj tes zog. Ub, raug kiag ntsej to na, ntshai los los, ui, laug kawg kiag na, deb ceem kawg kiag na. Tso zog kawg kiag. Zoo nkaus li muaj, ui, raug kiag na, chob kiag ob kub na, tiam sis nqa tsis tau chob me zog lawm. Nqa ib teg, nqa ib teg, tus tsis tau chob tsis xwb. Nqa tsis tau muaj ceem na. Raug kiag ntsej los ntshai na, tau kiag ob teg. Sib plas na. Tus liab no yeej kiag, tau kawg kiag, tso zog tshaj plaws na. Raug kiag ob teg, coj nej mus saib. To tob kawg na, ub, pob ntseg to loj kawg kiag.